ubuphelele media. Sizawucela umshumayeli uSithole waseGugulethu asilekelele ngomthandazo weSabatha inkosi imbusise. Isandulelo sesihlabelelo somthandazo weSabatha. Isihlabelelo senkumbuzo izizukulwana. Senkumbuzo yokuzila inkumbuzo kaNkulunkulu. Bongeni uJehova Manazaretha.
Yes,
somthandazo wesabatha bandla elikhulu kamenzi wezinomhlaba sesingene ekuhlonipheni mina enkulu yahlonishwa ubaba wethu umenzi wezinomhlaba eqedeni kwakhe kwenza izinomhlaba nezinto zonke emdumiseni udumisekayo. Mesabeni uJehova izikulwana ngezikulwana nigcine imithetho yakhe anilobele na uJehova ngenceku yakhe uMoses ukuze ukudumisa kwenu kwamukeleke kuThixo wemkhosi ngokuba manje ngamdumisi ngemithetho yakhe akakuyamukela imithandazo yenu akasoza nehlisela izibusiso manje ngayilalela imithetho yakhe nigcine. Ngiyancenga izikulwana ngegama lika Jehova inkosi gcinani imithetho kaJehova. uJehova ngumalusi wami ngikwesela mina senziwa sakhe uyangelusa ebusuku nasemini uyavumela indebe zami ukuphatha igama lakhe uyabuyisa umphefumulo wami ekulahlekeni kwawo angiholele indleleni zokulunga ngenxa yomsa wakhe. Noma ngihambe esigodini sethunzi lokufa angikwesaba okubi ngokuba isihlangu sikaJehova sekungivikela ngenxa yomsa wakhe. Uyena owendlala isithebe somsakhe ebusweni bami wangijabulisa phambi kwezitha zami wagcoba ikhanda lami ngamafutha indebe yami yachichima. Impela okuhle nomsa kuyangilandela imihla yonke yokuphila kwami ngiyakuhlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kweinsuku zami. Khumbula-ke ukuthi namhla wenze isivumelwano noJehova uNkulunkulu wakho sokuthi uyakuhlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kweinsuku zakho. Ungaphutha ukumkhonza uJehova uThixo wakho ngale mina mvuse ngaye ebuthongweni bewulele ungenalwazi ukuthi uzawubuye uvuke yini. Khonze ngayo yonke inhliziyo yakho nangawo wonke umphefumulo wakho onguka Jehova. Khonze ngokumthanda noma uhamba endleleni mkhonze ngokuba ekuhambeni kwakho ulujondolo lokuhamba kwakho noma uhleze endlini emini mkhonze. Bandla elithobekileyo nelihloniphekayo likamenzi wezomhlaba umenzi makavuma ukubusisa ukuguqa kwethu nokuyithoba kwethu ekusaweleni kukaJehova kwedukeni kwethu emthethweni wakhe wasibuyisela kuye kuba sibuyele sibe ngabantwana bakhe njengokuba singabantwana bakhe kakade. Akekho omunye ubaba wasidalayo akekho nomama osincelisayo nguJehova kuphela. Wasibuyisela kuye kwedukeni kwethu emthethweni wakhe ngalamazwi esabatha. Isabatha abantu namhla abantu nonke nina nimesabayo uJehova nina nabantwana benu gcinani umthetho wesabatha ngoba kuyintokozo enkulu uNkulunkulu ukugcina isabatha. Mina ngencenga amaNazaretha ngegama lenkosi uJehova ningazenza ulukhuni inhliziyo zenu bantwana bakasenza ngakhona. Ekuncengeni kwami ngegama lenkosi uJehova gcinani isabatha likaJehova lingumkhosi kaJehova ingcwele. Ningabi njengokhokho benu okhokho bethu abazenza lukhuni inhliziyo zabo uJehova uzobajezisa kanje. Namuhla sesithwele izono zabo gcinani isabatha likaJehova. Lalelani izwi likaJehova. Kulalela izwi likaJehova kuhle ulilalele ulenze ungalaleli nje ungenzi. Gcinani isabatha likaJehova. Bongani uJehova ngokuba elungile Uphelele media. ngokuba umsawakhe
ezitheni zawo akuba musa wakhe wakheka ongasebenza umsebenzi ngalo mawusebenza umsebenzi ngalo uyalethuka isabatha kaJehova lo ngumthetho uthi akusebenza insuku ezisithupha kuphela ngosuku lwesikhombisa usuku lokuphumula wena nabendlu yakho lungumkhosi kaJehova ingcwele olokudumisa uJehova kuphela uNkulunkulu uyathokoza kakhulu ngoba ligcina usuku lwesikhombisa uNkulunkulu uyabathanda abagcina isabatha ligcineke nawe kanye nabendlu yakho bonke lapho bebuthene khona begcina isabatha akababheki ngamehlo akhe ubabheka njengomakoti ehlonipha umyeni wakhe kodwa beke indlebe yakhe ukwamukela intokozo yokuhlabelela kwabamesabayo abagcina isabatha ngokufaneleyo abahlolisisa ukuthi luphi na usuku olomisa uNkulunkulu ngeqiniso lwesabatha idima enokubonga ingokwakhe
yakho inhliziyo yokufundisa indodana yakho ukuhlonipha uyise nokuhlonipha unina wayo, ukuze isono sokungahloniphi kwaye abazali basingabizwa phezulu kwakho. uNkulunkulu akakunikwe nankosikazi inhloko yendlu yakho inhliziyo yokufundisa indodana yakho ukuhlonipha uyise, ngokuba lethini izindodana engahloniphi uyise ayibulawe. Ma wena nkosikazi ungayifundisa kahle indodana yakho, isono sokweyisa uyise siyobizwa esandleni sakho. Ma wena ndoda ungayifundisa kahle indodana yakho ukuhlonipha wena mzali wayo nonina wayo, igazi lesono sokweyisa kwaye abazali bayo lobizwe esandleni sakho. uNkulunkulu akakunikwe nendodana yami inhliziyo yokulalela izifundiso zikayihlo zokuthi ungamkhubekisi umakhono wakhe entweni yakhe, lo uthi ungabe ifisa intombi eseyiganile omunye umuntu, ungayibheki nokuyibheka isono esibi leso. Lalela kahle indodana emhlonipha uyihlo nonyoko, kwandisa insuku zokuphila kwakhe emhlabeni. Ilo kungasekho ichege emzini wakho, nifa nibancane ngoba nigcina umthetho wokuthi hlonipha uyihlo nonyoko. Bangaze basho ukuthi asalanga lutho, ma uyihlo nonyoko beke bakusola isiqalekiso lokho. Ndoda hlonipha uNkulunkulu einsukwini zokuphila kwakho, yenelisa kumthanda umkakho, ungaqhubekisa inhliziyo makhono wakhe emzini wakhe, ungamfisela kubi makhono wakhe emzini wakhe, ungacabanga ukukhipha umphefumulo womunye umuntu. Kuyisona kona lokho ukuphatha umuthi ngesandla sakho uyikholwa uyokufa nokufa. Fundisa indodakazi yakho ingazoni. Wena ke ndodakazi, lalela isifundiso sikayihlo nonyoko zokuthi hlonipha uyihlo nonyoko. Mawulalela kahle isifundiso zabazali bakho, uyakwandela izinsuku zokuphila kwakho phansi kwelanga, yakubusiswa eganeni kwakho, nenzalo yomzimba wakho yakubusiswa. Nilalele kahle ndlu kasenza ngakhona, ningazenzi ubuthunti indlebe zenu nenhliziyo zenu ngazenzi lukhuni. Ngolalela kahle kwabiwa kwezwi likaJehova, ningabothwala umthwalo ngesabatha likaJehova. Noma niphume emazweni onke aphansi kwezulu, nilethe emnikelweni ngenjabulo kuJehova emzini wasekuphakameni, akakuyamukela manje ngalalela ukugcina usuku lwesabatha. Uthi uma lube kuyowenza izulu nomhlaba, amen. Mabe njalo. Ayikhumbule indlu kasenza ngakhona nodingane echithekuleyo, ayibuthe ekuchitheni ngayo, amen. Makenze njalo wenza izulu nomhlaba phakade, amen. uNkulunkulu Nkosi yethu kwamukele ukuthandaza kwethu, kungabi ngokusho kwethu kube ngokusho kwakho, mabe njalo, amen. Bazulayo ehlane nasezintabeni, ngokuba umusa wakhe wakheke
Ibandla lenkosi masiguqe sithandaze. Amen. Ubuphelele Media.